Hinggit mo manatili kaya tayungan. At ito inuwi. Pamamasa kimayo pamalita at pagkausanuan. Digaya ito o inu. Pepadalayan tubod kang buwan at pepatutuanan king katutuan. King uli ning kailangan ring patutu ng nasus. Lunes sa 7:20, ban miligtas kayo. May hariyang sulong nilalablag at maslab iwan. At birin yung matula kayong sinatuli king kayo aslag. Ating pagipatutu kanako, abay king pagipatutu ng buwan. Ilapit din dapat aparapat ng iba kanako, akanako ng mga daraktan. Deti ilaring patutu kanako, kiningit pa, yang mitubog kanako. Kapatid mayo ng balita, ating katatama kaligtasan. Kapuriya ito o Kristo.